Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa la hawla wa la quwata illa billah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Ikhwatal iman rahimakumullah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki sifat-sifat yang begitu mulia. Di antaranya yang Allah firmankan dalam Quran surah At-Taubah ayat 128. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, telah datang kepada kalian utusan dari jenis kalian. Yang pertama sifat yang Allah sampaikan dalam ayat ini ialah sifat yang pertama, azizun alaihi ma'anittum. Berat terasa olehnya apa yang engkau deritakan. Inilah sifat pertama baginda Nabiullah Muhammad SAW. Beliau merasakan penderitaan yang diderita oleh umatnya. Contoh, ketika menjelang sakaratul maut, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengucapkan kalimat ummati, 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 umatku, umatku, umatku. Beliau memiliki keluarga, beliau memiliki sahabat. Namun yang terpikirkan olehnya ialah umatku, umatku, umatku. Contoh yang lain, ketika seluruh manusia dikumpulkan di padang mahsyar, di bawah teriknya sinar matahari yang berada sejengkal di atas kita, di antara kobaran api neraka yang begitu panas, menunggu hisab amalan kita bergantian saking lamanya. Kemudian seluruh umat manusia mendatangi para nabi. Lantas nabi-nabi sebelum Nabi Muhammad SAW mengatakan, nafsi, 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 diriku, diriku, diriku. Namun tidak bagi baginda Nabi Muhammad SAW. Beliau lantas bersujud kepada Allah. Kemudian beliau ucapkan, Allahumma ummati, ummati, ummati. Ya Allah, umatku, umatku, umatku. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjawab, ya Muhammad, irfa' ra'sak, sal tu'ta, washfa' tushaffa. Wahai Muhammad, angkat kepalamu, mintalah, maka apa yang kau minta akan kuberi. Washfa' tushaffa, dan berikanlah pertolongan, maka umatmu akan ditolong. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Inilah sifat baginda Nabi Muhammad SAW. Beliau merasakan penderitaan yang dirasakan oleh umatnya. Beliau tidak ingin umatnya tersiksa. Maka baginda Nabi Muhammad SAW bahkan sampai akhir hayatnya pun memikirkan umatnya, umatnya, dan umatnya. Sifat yang kedua yang dimiliki oleh baginda Nabi Muhammad SAW yang disampaikan dalam Quran surah At-Taubah ayat 128 ini ialah harisun alaikum. Beliau menginginkan keselamatan bagi umatnya. Hal ini Rasulullah SAW sampaikan dalam sabdanya, taraktu fikum amroini ma in tamassaktum bihima lan tadillu abadan, kitabullah wa sunnatur rasulih. Aku tinggalkan untukmu dua perkara yang jikalau engkau berpegang teguh pada kedua perkara ini, maka tidak akan tersesat selamanya. Apa itu? Kitabullah wa sunnatur rasulih, Al-Quran dan Al-Hadis. Oleh karenanya, wasiat ini, warisan yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW dalam hadis ini, kita pegang teguh, kita jaga, kita dawamkan agar kita terselamatkan dunia akhirat. Kemudian sifat baginda Nabi Muhammad SAW yang ketiga, bil mu'minina raufur rahim. Beliau memiliki sifat ra'fah, sifat rahmah. Beliau memiliki sifat penyantun, penyayang. Hal ini dikisahkan dalam suatu peristiwa ketika malaikat Jibril datang menemui baginda Nabi Muhammad SAW. Malaikat Jibril mengatakan kepada baginda Nabi, ya Muhammad, mintalah kepada Tuhanmu agar orang-orang yang menzolimimu,
agar orang-orang yang mencacimu, agar orang-orang yang memakimu dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala, diratakan dan diluluh lantahkan oleh tanah. Lantas apa jawaban baginda Nabi? La, tidak wahai malaikat Jibril. Aku simpan doa mustajabku ini untuk umatku sebagai syafaat nanti di yaumil akhir. Hadirin ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Begitulah baginda Nabi Muhammad SAW sangat sayang kepada umatnya, sehingga beliau pun menyimpan doa yang mustajab. Beliau menyimpan doa yang istimewa hanya untuk menyelamatkan umatnya ketika nanti di yaumil akhir. Oleh karenanya, ketika kita mengetahui 3 sifat baginda Nabi yang mulia ini, maka kita harusnya malu kalau kita tidak berselawat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kita harusnya malu kalau kita tidak menjalankan sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. Oleh karenanya, mari kita sama-sama tingkatkan rasa cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad SAW dengan memperbanyak solawat, dan kemudian kita melaksanakan sunnah-sunnah, menjalankan semampu kita sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad SAW, dan kita berdoa pada Allah Subhanahu wa taala agar nanti di yaumil akhir, ketika nanti di hari kiamat, kita semuanya dipertemukan dengan baginda Nabi Muhammad SAW di surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sekian, al-afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.